bangin ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih a kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuan ṭi hna usih. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, atu lio kan dothlennak a dirkamhtu, thazaang a petu, a ṭanpitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ni chun October thla ni 25 kum thong hnih le kum 20 kum thum si. Tu caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. Hi tuzan Vaurawng program hi kan Captain Mama ti si i Captain Mama nih man kan ṭhutpi khawh i Pathian nih himnak damnak tu tiang a pek rihmi cungah kan i lawm i tuzan amah sinin tu lio kan dothlennak amah zawn in chim awk a ṭhami a chim khawhmi vial thazaang peknak i hliphlaunak kha a kan chim kan a kan relpi lai i bia he hla he atu lio tlang kan au cuahmah mi kamkhat lei ah vaurong cu moral support le material support timi hi a pahnih bakin ke he vor he a kemh pengmi kha kan si i khatlei kam ah kan thinlung zor hlah seh mipi nih hin kan dothlennak hi kan kan dirpi peng ko ti langhter peng usih. Kan ralkap hna an thachiatter hrimhrim hna lah selaw an herhmi zong hi si khawh chungin zalhpiak ring kho hna usih ti kha kan saduhthah cu si i cu Vaurawng nih zan chiar te kan i tinhmi kan i tinhmi a sang cemmi cu si ko. Mipi mipi thawng tu tiang ah thil tampi kha Vaurawng hmangin rian ai ṭuan i khakha ho paoh kha kan i lawm cio. Khan kan thazaang kha kan pek cio. Tuzan zong tlang kan au pah ah khan kan live kha voikhat cio tal cu a kan zohmi nih khan than thlahnak ah rak kan share piak cio lo khakha meithal zu khat van puah i van i hliphlaunak bantuk ah khin nan van share cio mi kha a van ṭangkai tuk mi si. I share pek share tuah piak siseh cucun atu lio cu khuasik tlak a tlak pah cuahmah cang caah khan kan ralkap hna hi khuasik i khuasik lak i khati i thilpuan nei huaha lo um kha ho paoh nih kan rak ton cio mi si a har kha kan i fiang dih. Cun zan ih zongah khuasik i puan vurh puan lum lo i zan ih te hna zan na hngilh khawh a si lo ning te hna kan mang zong a chiat phah viarmi te hna kha kan philh cio lai lo. Kha dirhmun ah khan an dir peng an nih cu. Cucaah an an thilpuan zong hi atu kan an nih cu ai cawk kho lengmang mi zong an si lo. Dawr zong mall zong a um lo. Ramlak ah khin vai zalh le vai cawk khawh zong kha si lo i cucaah cun hika mipi nih hin ram ṭha a ummi mipi hna nih hin an zawn kan ruah hna i an thilpuan puan lum thil lum kan zalhpiak hna hi a biapi tuk mi si le minung zeimawzat nih kut nan van samh cang le nan cungah kan i lawm tuk a sunglawi tuk mi si. Cucun tuzan zongah hin tlang kan au pah kan chim kan rel pah hla hna kan sak pah hin. ralkap hna thillum angkilum caah khan chawva kutsamh khawh kha rak kan zuam piak hram rih ti kha a hramthok biahmaithi bantuk ah van chim van cah ta ka van duh hna i Tivaurong hi thlacamnak te he kan thok i thlacamnak kan donghter program Pathian nih lam kan hruai seh. Keimah thlacamnak ka van thok rih lai. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik zong Pathian kan Bawipa nih min thangṭhat si ko seh. Tuzan zong nangmah thawngin Bawipa himnak kan hmu, damnak kan hmu, ṭhawnnak kan hmu i atu bantukin Vaurong tlang au in hi Vaurong tlang in kan miphun dothlennak thazaang pek ding in bia he hla he i chim chimrel ṭhan ding in program thok ṭhan kan i tim cang. Kan dothlennak boruak a thei dih tu a hngal dih tu cu hlan kan ton mi zong a thei i tu lio kan ton cuahmah mi zong a thei i hmailei kan ton rih lai mi zong a kan theihpiak dih tu cu nangmah na si i nangmah kut chungah um dih mi kan si. Nangmah kan in bochan i nangmah duhning i ral kan doh ral kan tuk a si ahhin cun hi ral hi tei dingah kan caah nangmah nih na kan chiahpiak cangmi a si bantukin nangmah an bochan thiammi le nangmah sinah kan duhnak vialte hi kan ruahchannak vialte hi a chan thiammi kan si khawh nakhnga na thiang thlarau kan umpi lam kan hruai law tuzan hrimhrim zong ah hin a herh ning in chimrel khawhnak thazaang le mipi lei kap zong in a herhnak zawn ah thazaang chuah khawhnak ruahnak thinlung tha rak pe cio ko sawh hna. Kan caan a hramthok an dong tiang lam kan hruai ko tiin Khrih Jesuh min thla ka cam ka pa kan Pathian. Amen. Asia cun Captain Mama cu na van lang kho maw? Ka live chia pa le video ka off tak. Oh, tu na line chia pa le na line that caan tete van i sel deuh kan hau lai. Hla zong hla zong kan sa sa lai lo na line hi chim khawh si pa kan sa kan mu. Na lung um bia atu lio a bik kan tu lio cu kan chim bantuk khan kam khat lei ah khuasik thillum nan herhnak kong hi kam khat lei van chim chih kho pa law rak bawmh mu mipi nih bawmh nan herhnak kong ka kong ka van chim chih pa law cu cu pa cun nangmah nih tu lio nan dirhmun ah a herh nan timi van kan challenge pa ko mipi hi her le van biafak van kan hro ciar pa ko cu lo cun zapi hi tu hi kan thinlung hi a daidam tuk cang le cucaah uniform he a um bak mi nihin cun nan kan biahrang awhrang deuh zong hin nan kan challenge pa hi a hau ko ti zong kha van chim ka van duh i si na line that lio ti ah amah sinin bia van theih ka nangmah ka van in sawm upatnak he. Hello, kan lawm ka aw nan theih kho maw? Kan theih kan theih van chim ko. Tu bantuk i damnak kan pe caan ṭha kan pe tu kan Bawipa thawk ṭha cu tu vaurong i upa le siseh cu mipi dirkamtu kan mipi nan dihlak cungah upatnak tam sa bi kan pe hna. Cu kei hi Mara ka si i Laiholh hi ka thiam lo i ka chim kho lo i sinain ka pi lomi le zeite um i kha kan ngai kan theithiam law ti kha kan nawl duh hnga. Kei hi atu ram le miphun ca ti i ṭhau singai ni kha CNA chung hi ka lu ve i atu ka tuan ah hi kum kua ve lei a kal ve cang kum kua hrawng kal cang i khakha Tu bantuk i dothlen ah hi hlan cing i kan pu lei nih kum 30 le kum nga kum ruk an kalpi cang i sinain kan mipi nih atu bantuk ram le miphu ca ti i dawna thinglung le zeihmanh nih kan ruah lo kan ruah khawh lo tikah atu bantuk mi auhlai nih aana tei hnu hi mipi lei zawn nih tampi kan thei i zei ruah dah a hlan ah cu CNA hi zei ruah dah meithen tlai zei ruah dah timi hi kan mipi kan i fiang lo. Dothlen ah kan tuam hi cheukhat nih cu pumpak ca sipuai bantuk cu mah i zeihmah tuah nei lo i meithei tlai i hriamtlai i ramtang ah um sawsawh bantuk hi mi sol le khi nu le pa chim ngai lo mi bantuk kha hlan lio cu tampi nih cu kan hmuh kan ruah i atu kan pu lei nih an duhmi hi zeiti hmanh hi kum saupin hi an tla tlim kho lo. Sinain teinak hi cu Bawipa ta si. Mi, kei nih nih zeitluk i kan zuam hmanh hi Bawipa nih Amah nih teinak a kan pe lo cu zeiti hmanh nih kan tei kho lai lo. Asinain zei ruah dah kan tei kho lo, zei ruah dah hihi Bawipa nih atu tian hi teinak kan pe lo ti kan ruah cu kei nih mipi minu kei nih cung hi a mu ṭi. Khakha kei nih nih atu bantuk du kan du taktak le kei zuam taktak cu Bawipa nih cu thluachuah cu kan pe di kha kan rian kha si i atu kei nih Laimi hi kei zoh tikah hla lio ting i petlang i a rak ummi kan si tikah hi kan thinlung zong siseh kan holh zong siseh ai dang tuk le atu kei ni CNA chung zong hi kin zoh tikah mi phu kin caw di tikah lumio pauso kan si tikah hi hol le zei paoh hi kin chambau tuk. Khi ral kan do tikah zong siseh khoika paoh kan kal zong siseh kan hol le kan sini le kan ruahnak hi ai dang tuk tikah i hruaina zong hi har bak mi si. Cu miphun hi kin dang tuk tikah kha pakhat le pakhat dothlenak kan tuah zong hi petlang le zei kan um tikah hi Na na aw tlau. Thil hi kan duh ni paoh hi kan kalpi kho lo. Pakhat a ruan ve pakhat hi ka le ruan si pakhat hi a hruaimi si lo. Cu kei zong hi zei ruat ah ka duh i ka chim thiam lomi le thiam Na aw kha a van a van tlau ve tu kha. Van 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 holh rih hnek. Ko nan thei kho maw? Aw atu cu atu ka van theih ṭhan. Anu dah na van chimmi pawl van thei ti lo. Ko ai thei cang ko ti. Thei cang, thei cang. Aw ti khan van chim ko. Aw aw aw. Aw. Si, atu kei nih ram Chinmi Chinmi phun nih kan her cemmi cu atu dothlen kan tuam hi zei rua dah ti cu kan hol le kan ca le kan miphun tlau lo na hi kan bia na tlau lo na hi atu kei ni ni cu kan timmi le kan duhmi si. Hello, ko nan thei maw? Kan thei kan thei man chim ko ti kan man chim ko. Eh. Oh, Kawl ho nih tlawmpal ka chim lai i. Oh, chim ko. ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့အဲဒေါ်လာရလို့တလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ချင်းကျွန်တော်တို့တိုက်တာတွေအများကြီးရှိသူတို့လည်းတချို့လူတွေကတိုက်တာထဲမှာဘာသာရခိုင်လဲသူတို့ဘာသာရှိတယ်ကချင်ကရင်ရှမ်းတို့လည်းသူတို့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ကိုယ်ကွယ်တာဘာသာကိုလို့ရှိတယ်အဲ့လိုပါပဲကျွန်တော်တို့ချင်းတွေလည်းကျွန်တော်တို့ဒေါ်လာလို့တာကြီးဒီအာနာရှင်တွေလက်အောက်မှာကျွန်တော်တို့ဘာလို့မနေချင်တာလဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်ဘာသာရောကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘာသာစကားရောကျွန်တော်တို့ရဲ့ရည်ကျက်မှုတွေသူတို့အကိုလို့အာဖြစ်စစ်စေချင်တာကျွန်တော်တို့ကိုးကွယ်တဲ့ဟာကိုသူတို့ကဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့မြန်မာနိုင်ငံဒီဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ရမယ်ဗမာစာဗမာစကားဖြစ်ရမယ်ဆိုပြီးမှသူတို့ကဒီတိုက်တာတွေအားလုံးကိုသူတို့လက်ထက်မှာလက်အောက်မှာထားမှဂျွန်လို့ကျွန်တော်တို့ကိုအကိုလို့ထားတာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကမခံနိုင်တော့ကျွန်တော်တို့လည်းကိုတို့ချင်းတွေလည်းကျွန်တော်တို့စကားဘာသာလေးရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ရည်ကျက်မှုလည်းရှိတယ်ကျွန်တော်တို့မေကျွန်တော်ရဲ့ကိုယ်အိမ်လေးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ဟာကိုနေထိုင်နိုင်ဖို့ကိုယ့်ဟာကိုအာစားတောင်းနိုင်ဖို့ကိုယ့်ဟာကိုကိုးကွယ်နိုင်ဖို့အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့အဓိကထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒေါ်လာရဲ့လောက်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေမှာဆိုရင် CNA ကအာနှစ်ပေါင်းများစွာ30ကျော်35နှစ်36အခုဆိုတော့ဖြစ်လာပြီအဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ဒုတိုက်ပင်တဲ့လူမျိုးအတွက်ဆိုမှလုပ်ပေမဲ့လဲကျွန်တော်တိုက်ပင်တဲ့လူမျိုးအတွက်လုပ်တယ်ဆိုပေမဲ့ပြည်သူတွေကနဲ့ နားမလည်ထောက်ပံ့မပေးရတဲ့ခါကျတော့နှစ်ပေါင်းများစွာကျွန်တော်တို့ရပ်တည်လာပေမဲ့ကျွန်တော်တို့လိုချင်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကမအောင်မြင်နိုင်ခဲ့ဘူးအဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့မင်းအောင်လှိုင်ကနေအာဏာသိမ်းပြီးနောက်မှာတော့ဘယ်လိုဖြစ်လာလဲဆိုတော့အာပြည်သူတွေလည်းစိတ်နာလာတယ်ပြီးတော့အခုခေတ်မှာဆို online ခေတ်နဲ့ဟို media ခေတ်ခါကျတော့အာသူတို့ရက်စက်မှုတွေသူတို့နှိမ်နှင်းမှုတွေသူတို့ရဲ့လုံမှုတွေလုံလုံရဲတွေကိုပြည်သူတွေလည်းတီးလာတဲ့ခါကျတော့အခုဆိုတော့အကိုလုံးစစ်စိတ်ထဲမှာတက်ကြွကြတယ်အာဒီလိုဒီအာနာရှိကိုကျွန်တော်မနိုင်မဖြစ်ဘူးဆိုတာကိုသူတို့စိတ်ထဲမှာရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ2020 21ကနေဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘလောက်ထိတိုးတက်လာလဲဘလောက်ထိအဖွဲ့အစည်းကနေဤအားကြီးလာဆိုကြီးမယ်ဆိုတော့အရာကွာချမ်းမှုရှိတယ်အဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုကကျွန်တော်တို့တိုက်ပြည်နဲ့လူမျိုးအတွေ့ဆိုမှနားလေလာလို့သူတို့လည်းအဲ့ဒါကိုတီးလာလို့ခါစားလာလို့သူတို့ကနေရက်တီပေးလို့ကျွန်တော်တို့အာဒီ CNF CNF ပဲဖြစ်ကျွန်တော်တို့အောင်မြင်လာတယ်တိုးတက်လာတယ်ဤအားလည်းကြီးလာတယ်ကိုပြည်သူထောက်ပံ့ကူညီတဲ့အတွက်လည်းနဲ့ကောင်းတွေလည်းရလာတယ်အဲ့တော့အထူးပဲအရေးကြီးဆုံးကပြည်သူဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ပထမဆုံးပြောချင်တယ်အဲ့တော့နောက်ဘာပြောချင်တယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟာအာဘလောက်ပဲလို့လို့ကျွန်တော်တို့အဓိကကကျွန်တော်လုံရွာနာတီမီဟေကိုလ်နီချိုစိတ်ညစ်ဖို့အတူတကွကျွန်တော်ချင်းတွေဟာလက်တွေ့လက်တွေ့ပြီးမှအတူဤအတုပ်ပြီးမှပူပေါက်မှပဲတာကျွန်တော်တို့လုံချင်တဲ့လွတ်လပ်ရေးကျွန်တော်တို့ရဲ့ federal လုံချင်တဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ရနိုင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒုခေနာကန်တော်တိကဟေ Laimi cu a hlan i petlang i kan rak um tikah atu cu ana shi hi kan duh lo na i kan thinlung chung hi zeidah um ri ti cu petlang hi kan um rih. Cu zei kan ti lai khami ruana nih kha atu hi thil hi kan duh ni bantuk i kan kal kho lo. Kan thinlung chung hi petlang le amah duh ni te i ama myone su kan rak um tikah hi myone su thinglu le petlang thinglu timi nih hi atu tian hi kan kalpi tikah ramdang taita atu Kachin kaji Yakhai bantuk zei ruah dah kan um kho lo ti cu kei nih Laimi chimmi cu zeidah kan si ti cu i biana zau hi kin lo lo cu hol zau hi kin lo lo kha si tikah thil kan tuahmi pa hmukhat ah i fom timi hi kan kalpi kho lo kan kal kho lo cu atu zau hi dothlen ah kan tuk zei ruah dah kan tei kho lo zei ruah dah hi hi kan rau ti cu kei nih mipi kei nih Chinmi cungah kan muṭi atu cheukhat nih cu phaisa an thaw le cheukhat nih cu ral kan do le cucu cheukhat nih cu an nih pumpa cang i sipuai a tuah le keimah ka paw khim cu a za keimah i ka him cu a za ti kan thu di ko cucu a tuahmi te hna kei nih zei sa tlai lomi te hna meitha kan tla he che nunnak kan pe hna cu cheukhat nih cu he che chawleva an hmumi te an neimi te an thaw hna le atu tian Dothlenak kan kal hna. Khas te zei ruah kan tei kho lo ti cu. A tei kho lo, zei nan tuah kho lo, atu tian i zei kha cu nan la kho lo. Zei ruah hi nan tuah kho lo. Ti thu bu te hna i na kan zoh so zei hma tuah lo. Chim cu a foi mi te a foi te si. Cu a chim lo chim i tuah zau tuah duh lo. Cu phaisa voi kha te ka thoi a voi kha ka thaw ca ti atu lo a pe si lo hi kei nih atu kan tuahmi dothlen ah hi chikha te lo si lo hi atu kan tei lo cu zeitidah kan can lai zeitidah kan si lai tim hi kan the hau zei ruah dah dothlen ah kan tuah tim hi kan lung fiang hau mipi nih atu hi lu tho i sada pia so i ka duh lo ka duh lo ti suang nga lo cu atu kan domi hi hriam tlai i hriam i a ko i mipi a du ni po i a kan thah a du ni po in lo a kan hrawh a du ni po i a du ni po i a kan tuah a kan tlai hrem kan far lei hna siseh ba ngei cia mi te hna an du ni po i an va hmai te hna an tha hna Cu an duh ni poh i a kan tuah hna. Hihi au lo i au i dothlenak hi kan tuah cu zeiti dah hriamnah tlai i aa kui minu thinglu a nei lomi saram hma nih ruan a ngei ko. Sinai atu i do Atu i ana she paw mi au hlai kutang a ummi paw cu saram hmanh an tlu lo. Cumi thinlung zei thinlung dah an neih timi hi mipi zong nih kan thei hau. Cucu hihi au sawsawh lo ma nga lai. Zeitidah kan do cu hihi zeitidah kan tei kho lai timi a hriam a tlai cu hriam kan tlai ve hau. Kha si tikah atu ka lo nih kan chim na sau tuk ca. Ngaihchia ye kan ti le kan pu lei nih tampi cu an chim cang. Zeihmanh nih thu hlei lo. Kha si tikah dothlennak kan tuahmi hriam kan tlaimi hi hriam a tlai i mipi a kan thami cu hriam nih kan do hau ti rua hriam kan tlai i atu kan mipi nih pe tlang i kal i amai pumpa i ka him cu a za ko. Keimah ram dah ka um cu zeihmanh nih ka chunglei hohmanh an um lo ti i ruahnak ngei i zeidah nan tei kho lo zeidah hihi nan tuah lo ti a chim lo chimmi paoh kha kan ram hi kei ni zong hi kan duh cu ramdang zam kho si ko. Atu ram chung ummi zong hi hriam a tlaimi zong hi an kal di kho ko. Zei ruah dah atu tian hi ramtang ah kan um le harnak tampi kan in ti cu kan ram hi kan zam ta cu kan ram hi a tlau dih lai. Kan holh za um ti lai lo, kan miphu za tlau dih lai. Khakha kan duh lo ruang a si. Kan huam tuk le kan duh tuk rua i hriamtlai kan ummi si lo. Khakha kan mipi nih na kan theih pia hau. Atu phaisa voi kha te thaw i a ka thaw cang, a za cang. Ti cu atu bantuk voi kha kan do cang i a hau ti lo ti i kan um di cu zeiti dah kan tim himi thi le lo kan tuah i mi zeizah dah kan thi cang, zeizah dah nunnak kan pe cang. Hihi atu bantuk i dothlen ah hi kan tei lo cu. Kan pemi kan nunnak kan pemi le inn le lo a kan hrawpiami le kei nih kan dummi federal kan miphu zalennak kan dumi hi hi ai hi se se khi သူတို့ကျသူတို့လက်ထဲမှာပြန်ရောက်မယ်ဆိုရင်ဒီထက်မကကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးပြည်သူတွေနိနာမယ်ပို့ပြီးဒီထက်ဒုက္ခရောက်မယ်အတူအနည်းနဲ့ဆယ်ဘဆယ်ဘန်တကကန်ချာလဲကန်ထင်းလုံအောင်ဟဲဆယ်ထင်းပိကန်နေကြံချိုအမတေအီလိုက်ရလနာဟဲအမတေခောဆာနာလဲကဲနီတေအီဇလန်တေအုံနာဟဲ kan ruah kho ti lo. Kan ruahnak zong hi ana shi nih a kan tlai tikah a tlawmpa kan ti le a hi kan ti cu kan cei deuh lai hi kan tua cu kan fak deuh lai le kan har deuh lai ti lo hi sel chungah kan um tikah zalennak hi kan ruah kho ti lo. Atu hi kan do le cheukhat nih cu kan tei kho lai lo eh. Hi kan ti hi kan ram le kan miphun a har do le inn lo kan hraw do le mi a kan tha mi a tam do hi kan do lo cu hi tlu hi kan thi lai lo eh. Hi tlu inn lo a kan hraw lai lo eh. Kan do lo kei ni kan do ruangah hi ti he a kan tuah i ti te na ruahna ngei mi zong kan um rih kei ni Laimi le Chimi. Zia a tlawmpa te harnak kan in mi hi kan tuar kho lo. Himi hi kan in pek ko mi cu zeidah ai lo ti cu dai a tlawmpa te kan hmu i siama te nih kha si kan ku hna le kan ti kan dai kan hma kha a kan ṭawl pia le a kan a kan tau pia tikah a fak tikah a ka duh lo ka duh lo kan ti pek cu zeiti hmanh kan hma kha dam lai lo. Kan hma hi hma kan dam dus cu dauta te nih siawa te nih a kan tuah pia le an tual lio i an ṭawl i sia kan cu a fak mi kha kan in hau. Khami kan in hnu lo kan hma kha dam lai i kan kan ni kan taksa a fak mi kha um ti lai lo. Khan ka chika te siawa ten hma a kan ṭawl pia le sia kan thu pia lio i a fak mi kha kan duh lo cu zeiti hmanh kan hma dam lai lo. Cu bantuk i atu dothlennak kan tuah le kan ram le kan miphu kan tei khawhna le kan ram le kan miphu kan zale khawhna meithei kan tlai i kin do tikah inn lo tampi zaw ai ro lai. Nuna kan nunnak zong hi tampi a liam lai. Asinain kan duhmi cu kan ram hi zalen te i le kan duhmi kan Pathian kan bia khawhna le kan inn chungah hmukha te ro ei khawhna le Du caan ah paoh i ei khawh, du caan ah paoh i khawh timi zalennak kan duh rua i atu hi harnak tampi kan tong i dothlennak kan tuahmi si. Khakha mipi nih kan thei hau. Cu zei ruah dah kan tei khawh lo timi hi ṭha te. kan fiang hau. Zei ruah dah kan tei khol cu? Ya mi pakha te lo i rian ṭuan cu pakha pahnih te phaisa thaw cu zeitidah kan tei kho lai? Kan dila pe kan tho hau cu. So mi pakhat rian ṭuan hi so so i chim lo kan chim zeitidah mi zeitidah inn lo cu mi pakhat ama pakhat te lo cu zei riam hman hi tuak lai ta a ran deuh i kan duh si cu a ran deuh i thaza chuah cio i i bom cio i inn kan sa cu kan lim lai cu ta cu bantuk e kan ram hi tei zok kan duh ah cu thaza ka chuan cio i phaisa nih a thaw khomi nih phaisa nan thaw lai ram chungah ummi mino thaza ngeimi nih meithei kan tlai lai le ral kan do lai. Cucu meithei lo tlai i zeitidah ral cu kan tei kho lai? Raw ei di kan nei lo cu zeitidah ral cu kan do kho lai? Cucu ruahsul le fur lakah moka te hna kan nei lo, khuasil lakah ramtang ah kan um le akilum te hna kan nei lo cu zeitidah minu kan si ve, zeitidah kan do kho lai? Zeitidah ram le miphu ca dawn ah kan nei tuk kan ti ko na zeitidah kan taksa le minu kan sinak nih zeitidah kan kan cei lai, kan chei lai. Khakha mipi lei nih ramdang nan um zong nan tuah khomi te thlacamna le cun nan chawva nan nan kawl khomi te phaisa te kha nan chuah ve hau cu. Cu ram chungah ummi nih mino kan si tuah khomi paohpaoh nih thu sosoi cu zeitidah kan ram he dam lai? Thaza kan chuah i thaza he hriam kan tlai lai i kan do ti hau cu, kan ram kan vel hau cu, khan hnu lo kha kan duhmi kha kan hmu kho di si. Atu zeiruah kan tei kho lo tiah cu kan mipi nih hi cheukhat nih cu kan har tuk en ti le kan ram ca a dothlen ah cu hau ko ti an thei ko bu an thei ko bu i a kan chuah a kan chuah ta le an ni pumpa sipuai te hnan tuah an du ni po ramdang te hna kal an tim kha si tikah kan ram chungah ummi zau mino zau siseh atu chan te kan tei lo cu atu khe kei ni kan fale chan tiam hman hi kei ni bantu sal tan ah ana shi sani ayin ana shi le auna an um pe ko lai tim hi tha te i kan fiang hau cu atu kan tei lo cu kan bia na zong hi tlau di lai ti hi hi upa lei zong nih nu le pa zong nih kan fiang hau atu do thlen ah kan tuahmi hi hi ti ralkap pawl nih meithal a kan hei mu a kan hrem rua i kan tuahmi so si lo kan mi phu hi tlau hlah seh ti kan duh kan bia na hi tlau hlah seh ti kan duh kha ruak kha kei nih kan nu nai pe kan tuahmi si cu si tikah pasta zau siseh upa le nu le pa zau siseh kan ria si tim hi kan thei hau mino an lu tho i meithal tlai se so ti kha si lo atu kan tlai mi hi kan bia na lei zong ai ai pe dih atu hi ralkap pawl nih a duni pa kan hruai si law an duni pawl nih kan tuah si law Pathian kan kan bia na zong hi kan thlau dih lai amah nih a duni pawl boda ba ta nih kan tuah dih lai Cucu atu cu cheukhat upa le nih kei cu pasta ka si le dothlen cu ka tel lo hau ti le kei cu upa ka si cang i zeihmanh nih ka tuah ka tuah kho lo ti. Ka si lo. Kan tuah khomi hi kan tuah khomi hi a tampi. Pastor zau nih thla na kan cam pia lai cu na tuah khomi phaisa na chuahmi kha mi tha na mi lainawl na kha si lo. Ral kan do tikah hma kan pu, kan thi kan lo, sizung te hna kal hau, kan kel te hna bu, kan ke bul i si thlop na hau. Cu minu kan si bantuk i rawh ei lo cu kan tuah kho lo. Khas tikah phaisa nan thawmi le nan thil na kan bawmmi hi lainawl na le mi sosoi mi sol na ngei lo mi va tha na si lo. Na kan bawmmi hi na kan dirpimi hi har harnak tampi kan tong. Hma pumi te hna si thlop na kan herh. Cu raw ei di kan herh. Khuasi lakah aki lum kan herh. Ruahsur lakah moka kan herh. Kalna motorcycle kan herh. Khakha a herhmi kha tampi a um. Kha si tikah na pe khomi kha cu mi thana mi an tha lai na i hriam na lu ko tap pho လူကိုဒုက္ခရောက်စေမဲ့လက်နက်ဝေဖို့ကကျွန်တော်တို့ကပေးစရာမလိုဘူးကျွန်တော်တို့ ਨੇ ဘာသာရေးမှာမကောင်းဘူးမတိတော်ဘူးဆိုတဲ့ဟာစိတ်ကမထားရဘူးပါစတာကလည်းသူပေးတဲ့ဟာကတနဝေမှတ်ရသူတွတ်တတ်ဖို့ မပေးချင်ရင်လည်း ကျွန်တော်တို့ ဒဏ်ရာရတဲ့ချိန်မှာ ဒုက္ခရောက်တဲ့ချိန်မှာ စားဖို့စားဝတ်နေရေးအတွက် လိုအပ်တာအများကြီး။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်မဆိုင်ဘူး ကျွန်တော်မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုတာ အဲ့လိုမျိုးစိတ်မထားရဘူး။ မိဘပြည်သူတွေ ဒီမှာရှိတဲ့ဟာ သူတို့က ချဉ်ပေါင်တနပ်စာပေးတဲ့ဟာ ကျွန်တော်တို့တိုက်ပွဲဝင်တဲ့ချိန်မှာ အနောက်ကနေထမင်းချက်ပေးတဲ့ဟာ အဲ့ဒါလည်း တိုင်းပြည်နဲ့လူမျိုးအတွက်။ အဲ့တော့ အဲ့ဒါဟာလေးကို ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်တွေ ဘယ်လိုနဲ့ပါဝင်မှ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လိုဒေါ်လာရလုပ်ရမလဲ ဘယ်လိုနဲ့ ကျွန်တော်တို့ပါဝင်ရမလဲဆိုတဲ့ဟာ ကျွန်တော်တို့အကိုလုံး မိဘပြည်သူတွေ နားလည်ဖို့လိုတယ်။ အကိုတို့ပါဝင်ဖို့လိုတယ်။ အခုလိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ စစ်စစ်လုံးလုံးနဲ့မနေဘူး မပူပေါက်ပါဝင်ဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ဟာက မြန်မြန်နဲ့ဒေါ်လာရပြီးမှာမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ဟာလည်း ရမှာမဟုတ်ဘူး။ အဲ့တော့ ဒီလောက် ကျွန်တော်တို့အသေးပေးပြီ ဒီလောက်ထိ ကျွန်တော်တို့လှုပ်လာပြီ။ အဲ့တော့ ဒီဟာကို ကျွန်တော် မရရအောင်လုပ်ရမှာပဲ။ ဘလောက်ပဲတေတေလဲ လုပ်ရမှာပဲ။ ဒီဟာမလုပ်ရင် ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ကိုးကွယ်ဘာသာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းပြည်တွေ အကိုလို့သူများလေ သူ့လက်အောက်ထဲမှာ ပြရောက်ရင် ကျွန်တော်တို့ချစ်လူမျိုး မျှော်လင့်စရာတခုမှမရှိတော့ဘူး။ အဲ့တော့ အဲ့ဒါလေးကို ကျွန်တော်ပြည်သူတွေအားလုံး နားလည်ဖို့လိုတယ်။ ပြီး ကျွန်တော်တို့ ဒီဟာဘာလို့ မမြန်မြန်မပြီးနိုင်ရလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်ချင်း သူတို့စစ်ကောင်စီဖက်ပါတဲ့သူလည်းရှိတယ်။ အခုဒလာဆိုတဲ့သူတွေလည်းထူပဲ။ အဲ့တော့ အဲ့ဒါလည်း ကျွန်တော်တို့ပြည်သူလူထုတွေ ကျွန်တော်တို့ဘာလို့ ဒီလောက်ထိ ကျွန်တော်တည်နေရလဲ ဘလောက်ထိ ကျွန်တော်တို့ဘာလို့ ဒီလောက်ထိ မပြီးနိုင်ရလဲဆိုတော့ အထက်မှာ စစ်ကောင်စီဖက်မှာ ပါဝင်နေတဲ့သူ Rakap le atan mi kan um ri cho la i te kan du sina zei ra kan tai ko khan ni cho ram ra lo mi hi tha cho zei ra ti cho na ma ni ko rakap pi tari pakhan pe mi kha hi ka le nan fa le nan nau le hi harna tampi kan tong chu kan thi kan lo mi lo hi kan tam chu cu kan tuah dimi lo hi kan tuah kho lo cu khakha zei ruah dah si ti cu kei nih mipi kan si ko mipi chung lilang nih ralkap lei kan ṭan tikah zei Hello. Hello, kan chim ko. Oh. Zeiti dah dothlenak cu kan tei kho lai? Ralkap lei ṭan. Cucu hika lei nih zalennak kan duh. Nuam te kan duh. Zeiti dah ralkap lei kan ṭan i dala te hna kan tuah. Ralkap lei te hna thaza kan pe. Cucu zeiti dah kan tei kho lai? Cu si tikah dothlenak hi tei tei taktak kan duh si le thaza chuah cio i kan bawm cio hau. Cu a ran lai tei kan duh si le lungrua te kan do ti hau. Khakha mipi lei zong nih fak do i ruah u law atu cu a au lo kan au le a chim lo kan chim le dothlenak hi kan tei hi kan duh taktak maw ti hi mipi lei zong nih hal kan duh. Cu a phuai te a ran lai tei nan duh tak maw timi hal kan duh. Nan duh taktak si cu zeiti dah kan tel lai, zeiti dah dothlenak kan kan tuah lai le zeiti dah thazaang hi kan chuah lai timi hi mipi lei zong tam fak do i nan ruah hau. Cu si tikah atu kan au mi le atu i kan tuahmi paoh hi sasoi au mi le sasoi chim mi kha kan ruah piak hlau law zeiti dah zei hi kan tuah cu atu dothlen hi kan tei hi a foi lai, zeiti dah kan tei kho lai, zeiti dah kan thazaang kan chuah lai tim hi mipi lei zong nih kha kan ruah piak u law thazaang hi hi ai fak do kan chuah hau, hi ai kan lu ruah do hau timi kha hmasa i chim ka duh i cu a hermi hi ka le halna te te um si le ca te kan hung tha si le kan chim tha te lai. Tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk si na mui duh ning a van lang lo le kan lung cu si deuh vak lo mui langh te khan si hmual nei nawn bia na van chim mi kha di cu riam deuh asinain nu aw kha kan van theih ko si. Kan dothlennak ah can awk tlak taktak pasal ṭha dirhmun na ruahnak na thinlung nangmah nai pek ning cun vision na kan neih piak ning mipi na kan challenge ning zong hi a hmaanmi bak si. Atu lio kan dothlennak hi kan tuah hrimhrim a haumi a si i Mah hi tuah lo hin cun Pathian hna zong kan tla lai lo. Vawlei hna zong kan tla lai lo. Keimah ka hnin khat te van tenh ta ka van duhmi le bang cu atu lio kan Lai thil thuam man fah ning le bang hi nihin chun zong kan i ceih len i kan thuam hna hi tluk man fah ṭung kan miphun dothlennak tuah ṭung lo i kan miphun identity claim khawh ṭung lo i kan thilpuan lawng hna ṭhatter timi hi cu ningzak ngaingai khi kan si ngai ti tiah cun i zahpi ding khi kan si. Hihi kan kan lung a fim lo le si atu ah hin kan khua hi ruat usih law mifim ram nih cun atu kan kan um ning pawl cu khi an ning a zak tuk hnga. Thilpuan lawng thilpuan thuam le thil lawng man fak taktak i tuah i miphun dothlennak mi kut tang i 100% minung hmanh si lo i biaknak tling zong Pathian hmanh biak kho thi ṭha lo um cun minung tling si lo bu i tuah bu i thil thuam lawng cei ko i thuam te hna zong kha ningzak ngai khi kan si ngai te tiah cun le cucaah cun tu na van chimmi kha ṭha tuk na kan challenge mi kha ṭha tuk asile Ka biakku hi hlan ma kan hawi ka van sawm lai i atu kan au cuahmah mi uh, angkilum puanlum an i cawknak hnga ding ah hin kan dihlak tein hi cu kutkam samh cio a hau le kanmah lawng thil tu thil thuam atu an cheukhat lebang cu ai cawk lo alai thil lawng hmanh hi bizu khat khat bak kan neimi kan tam tuk tu hin kan kan nu le pawl lebang cu cu i kan ralkap hna khuasik channak ding i thil lum puan lum zun khat hmanh kan cawkpiak hna lo ahhin cun dawtnak timi cu khi kan i hlat tuk cang tinak si ko la. Cucaah cun zawnruahnak dawtnak nan neih a si ahcun 50 100 te hi cu van thawh van thawh kha van i tim cio hrimhrim ko u. Na rian mak si ve. Kha cu na tuah ve ding hrimhrim ka si. Mah kha na tuah lo khan cun Pathian hna zong na tla lai lo ti kha ka chim ngam bak mu keimah zong nih ka chim ngam bak le ven cucaah cun kha kha kanmah rian ruah kan rak ruah cio hna usih. A thazaang i pek cio kan hau. Kan mipi boruak thinlung a tuan a zor a zaw a zam cu biatak tein mah le zawn cio ah chim rel rak ṭan cio kha a ho paoh kan rak te kan rian a si. Lai kan live thlahmi a kan share piak tu nan cung kan i lawm. Star na van kan pekmi kha kan rak hmuh kan i lawm i kha donghnak ah kan nungak pawl nih khan special in man kan thanh piak te le star zong kha kan pe rih ko u. Cun angkilum thillum caah khan kut samh khawh kha van i zuam ko rih u. Zahan tiang i a kan a kan pemi kha a van hlu cangmi kha ma ka van tar pah lengmang ko kha ka rak zoh u law kha vial kan si rih. Hlan lio ah cun nikum a voikhatnak 2021 lio ka philh kho lo. Voikhat zan khat te Thanksgiving lai ah khan Black Friday kan rak tuah i nu nu kan nu pawl thilpuan zalhnak kan rak ti zan khat bak ah dollar thong 30 thong 30 reng lo deuh a rak chuak. Kha kha zan bang hna kan philh kho lo. Kha lio kha mipi lung rak tho deuh lio si. Na tu tu cu hihi kan hi dirhmun kan phan cang. Cucaah cun mipi kha van hi phlau deuh ko hna usih, van i hne ko hna usih, van ṭang deuh ko hna usih ti kha van chim ka van duh i biakku kha ka van hlacha ding ka van sawm lai le cu cun Pu Mawi nangmah nih kan host ṭuan zong van kan chawng colh te law nama kut ah caan ka van chanh te lai. Dr. Boy, zaangfah tein hlasak ma si biachim he. No, ka van ṭha tein ka van thei fiang lo le. Oh, hlasak sa ko dan du bia zong ka chim ta ko. Mipi ma vei zong kha bia zong kha vei a van hniak pah ve ko hna. Vei hrawng hrang i hnap hnai hnap nan tuah hrawng hrang i nan khua rak si hrawng hrang hna ka van chim pah lo to an lung fian la cu cheu kan kan lung pem lo le. Ai kha pu kha cu kai chia na sak cu kan i din ruan ai van ti le se a si se law vaya update ka tuah hmasa ta la le update hi atum krong bak ka ngei le ma cu cu zeidah a si ti sia cun ta ring mu velo ralzam dirhmun in o vei lunglei ah khua sami an si le mah nih khan nifatin te vaurawng hi tlang kan aunak ah thazang a rak kan pe i a rak kan zoh peng ve mi an rak si le amah lunglei i ralzam ummi kan nu pakhat a min chim a duh lo caah khan min chim duh lo mi tin ka van ti la le min chim duh lo mi nih khan October thla hi an pa nih. a liamtak hna nak kum hnih camtuak a si. October thla hi le cu chung vialte ah Pathian nih kannih nufarual zong damnak he lam a kan hruai le ti le Pathian sin i lawmhnak te kha October thla an pa nih a kaltak hna nak a liamtak hna nak kum hnih camtuak pah he khan kan ralkap CNA, CNF le siseh CDF vialte kan ralkap hliamhma a tuarmi caah khan tiah India in thong 80 thong 80 cu dollar 1000 deng tinak si cu thong 80 bak kha hliam tuarmi hna caah tiah ka van hlut ti le cucu a min chim a duh lo ca khan min chim duh lo mi kan ti la cu lunglei khuasa mi nih khan October thla hi kan pa nih a kan liamtak nak kum hnih tlinnak camtuak a si le tiah thong 80 phaisa rak hlut le ka sin zong ah dam tein a rak phan cang le kan i lawm tuk le tinak ah khan a hlei tein khan atu ah khan kan zapei beng ṭhan ta hna usih kan lunglawmhnak langhter hna usih law kan i lawm tuk. Bawipa nih lamhruai chinchin hna seh law tiah ka zawn te hin thlaza kan rak campiak le kan rak wish kan ti la cu ne siseh law tu hla ka van sak ding mi hi voikhat i Dr. Boy nangmah nih na kan request mi lungkhat in rallian do timi kha ka vun sak la le mah hla hi a van cian ngai le ve lo ah a thei ngai mi paoh nih khan angki lum puan lum zun khat te tel cu naya kan rak chim cang kha India in thong hnih thong thum dollar na ti khawh lo zong ah India thong hnih thong thum angki lum zun khat puan zun khat te tel cu kai tel ve hrimhrim ko lai tiah khuasik thla hi kum khat ah voi khat lawng a um ca hin hi tlang kan aunak te hin cun rak kan zuan hnawh ko timi te tu kha ka van chim khawh tawk siseh law siseh law lungkhat in rallian do timi ka van sa lai. Kan ram le kan miphun ni paralṭha le nu ralṭha cu kan herh. Ram caah thi ngam mi lawng si loin ram ca nun ngam mi kan herh. A chim le a rel lawng in si loin nunnak ai petu kan herh. Hodah kan lai kan ram caah nu nih thlahra pawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuar in an ṭuan lio ah an sotu lawng an si cun ram thei le par kan tikah mi hmai na kha pe lai maw ṭha tein ruat hmanh. Nehemiah bangin kan ram a remtu nusal pasal ṭha kan herh. Sining le dirhmun chuahtak in ram har satnak hrawng ngamtu kan herh. Mah le si khawh tawk cio in kan ram ca lungrual in ṭuan caan a si. Aho rin loin tho cang usih. Nu nih thlahra pawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuar in an ṭuan lio ah an sautu lawng an si cun ram thei le par kan tikah mi hmai na kha te lai maw ṭha tein ruat hmanh. Okay, a kan zohtu vialte kha angkilum pakhat. Puan lum pakhat cio kha hi hla kan sakmi chung karlak hrimhrim ah khan kut rak sam kho rak i zuam law timi te kha ka van in sawm ṭhan hna. Ahohmanh tuzan tlang kan auhnak hi zoh sawh lo tein khan thazaang rak kan pe u. Angklum pakhat le puanlum pakhat kan ralkap pawl rak cawk piak cio ding kan sawm hna. Kehasi bangin mi ralchia si lo Pathian fa Joshua bangin zumhnak in ralṭha timi zathum bang hmai ah fong chinchin u sih. Na thlan ti dor le na thisen dor cu rammi hna i thinlung ah zihmui rim thawpi mi khi ang hluan nu nih thahra pawi pemi si fe ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuarin nan ṭuan lio ah a zohtu lawng na si cun ram thei le par kan tikah mi hmai na kha pe lai maw ṭha tein ruat hmanh. Mah thangṭhat kawl in miaktu le hlawktu a ṭuanmi rian a si lo. Peng le tlang le khua caah ṭuan si lo, rampi ca ṭuanmi nan si. Holh ṭan caan si lo, peng ṭan caan si lo, party ṭan caan a si lo. Lungkhat in ral lian do caan a si. Nu nih thahra pawi ve mi si ve ṭung i hawi nih ram caah harsatnak phunkip tuarin nan ṭuan lio ah an zohtu lawng a si cun ram thei le par kan tikah mi hmai na kha pe lai maw ṭha tein ruat hmanh. Kai lawm. Chikat te kan i lawm taktak. Biakku nih a hla bakin a van kan challenge dih cang ko kha. Tahra pawi ve mi pasal cio pe kan si cu thlating lo chuak mi lawng chuah lo thlating lo chuak kan si ko lai mu le atu star zong na van pek kan i lawm cucun vai atu kha a van thawh mi te kha update ka van tuah pah ta la le Mang Tin Sang min in Pu Pu Mang Lian Hriphi sinin ralkap hna thillum hna caah dollar zakhat sorry dollar 50 Tialci sinin angki le bawngbi lum caah ati dollar 100 cu ka sin ah tu kha thla na sak lio bak ah khan a van lut le kut van beng ta hna usih. Si update kha midang cio zong nan nan si si le van chim ta cio lo ko cun Pu Mawi nih khan ama kan mongh cang la. Keimah seh Pu Cung Bik Leikang zahan ah khan a thawh cang. Kai nolh ṭhan a si kho lo tiah a ti i dollar 50 atu kha bank ah a van lut. Kan i lawm tuk. Hello, kei ka van nolh ve lai lo. Cun Pu Mawi nih update van tuah pa in van kalpi law ti lai. Hika hin keimah pumpak sinah Pu Sui Bik Thang kan kip bak ai telmi si Pu Sui Bik Thang cu Vaurawng zong ah kan nau fatin te van i tel lengmang pin ah telnak hmunhma simi paoh a hrelh rua lo dah ka ti. Ka dawi khawh tawk chungah cun a hrelh lo. Tho bak Pu Sui Bik Thang he. Amah bantuk thinlung hi nei cio kho u si law vei hi ral hi fawi tein kan tei ko hnga ti awk tluk hin ai pe taktak bak kha si. Van tho lengmang mi si. Dollar 200 van thawh i hika ah Captain Mama nangmah pumpak hlaphak tidinnak ca khan dollar 100 sala i tu i thillum cawknak ding ca 100 sala le Captain Mama kha Pu Sui Bik Thang nih hlakphak tadinnak i dollar 100 an kuatmi hi zeitindah kan kuat lai timi kha kan ngol hnu ah na van kan chim ta duak te lai aw te kha na van thei ko maw Captain Mama na mui van lang ta duak law zaangfah tein na van lang kho maw oh Pu Sui Bik Thang nih dollar 100 van na kuatmi kha zeitindah kan kuat te lai timi kha atu i nangmah num lio te ah khan vei ah a van na kuatmi si le kan ngol hnu ah khan nangmah sinah zeitindah kan phakter lai timi zong kha na van kan chim ta duak te lai mu. Hello, hello, kai lawm. Hello. Okay. Ha, kut biang tan hau si. Na lawm tuk. Lawmnak kut biang tan hau si. Lawm taktak. Ha, Pu Moi. Kai Ngun Thang Ngun Thang sinin dollar 50 a van lut chap. Cucun atu Sangzi sinin dollar 80 a van lut chap. Cu comment ah khan nan tial le Tlangpi khuami Khunkhun pate chung i zahnih atu i kan van in kuat cuahmah an ti le a van lut do rih lo le sila. Na ka sinah mu tu comment nan tial mi ka hmuh le an lut hong lut ko la. Kha tu bantuk hi atu bantuk hin van ṭan lulh cio kha atu a herh taktak mi si le kan i lawm tuk ding kun van biang ta rih hna usih. Ha, te kun pamoy nangmah kan mong cang la. Ke kha van tho thluahmah van tho thluahmah kut van samh thluahmah nan thawh hlan lo cu zat cu chuak seh timi kan thinlung chung te i tinhmi kan neihmi te a chuah hlan lo kan au peng la la zan fate kan in au hnawh hna lai i a tho lomi kha fangkul 30 ti bantuk te zong a ngandam ko mi rian a tuan kho ko mi te kha cu rak i tel hrim ko 40 50 zeicahtiah cun thillum kan hon ti tikah minung pahra ca lawng ah cawk awk ṭha lo pakul 30 50 ca lawng ah cawk awk ṭha lo cu minung zanga in thongkhat thongkhat hrawng ca cawk a haumi kha si cu a tlawm bik in mu khi hmunkhat i a ummi vial lawng ca i van tuak hmanh ah i cucaah cun tampi cawk a herhmi si caah khan a tlawm tuk ahcun aa caw thiam lai lo i phawtnak ah khan an i phawtnak ah an i laklawh la cucaah cun tampi cawk law law hau caah khan ho cio paoh nih zun khat hnih tiu kha cu van i thawh cio usih law hika ah kanmah Canada lei in Pu Mah Lian hi a herh tinak poah van thawh pengmi Pu Mah Lian kum 83 kum li si cangmi si. Rian zong ṭuan ti lomi dollar 100 kan ralkap hna thilpuan zalhnak ca cun Pi Sui Tlem nih kan ralkap hna thillum zalhnak caah 100 tiah an van thawh. Payback piak hna usih kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah pe chin hna seh. Ah, Captain Mama kha na mui kha na line that deuh lo ca ma si maw na van lang kho lo maw zeitin dak si van lang pah peng ko law van kan thut a rem cang ah khan cun zeicah cun na mui kan van in hmuh ah hin mipi zong an tha tho deuh kanmah zong kan tha nuam deuh le te a rem ko ah khan cun a rem caan lo balte le zeiti awk tha siseh la siseh. Ah, tutan ah tlang kan aumi thillum cawknak tiah kan hon ti nan hon thawh cuahmah kan i lawm. Zan fate kan au rih lai. Ah, atu cu biahalnak lei ah caan kan van pe duak lai le ah, hika hin Captain Mama hi raldohnak ah hruaitu a si. A kenkip lo ah raldohnak ah a kalmi a si. Cu kong he pehtlai zong siseh, kanmah leikap nih biahal awk tete kan neih si le halnak kan van tuah ta hmasa lai i cu hnu tu ahcun a dang biaruahnak tete ah kan hun kal ṭhan lai. Pu Thawng seh, hal dingmi na nei maw Captain Mama sinin? Ah, Pu Mawi ka lawm. Keimah nangmah nih van hal hmasa ning sin nang keimah na rung ka caan na van ka pek hmasa la kai lawm. Uh, Captain Mama kha uh, vei ah a tlangpi huap deuh van hal ta dawh ka van duhmi cu atu kum hnih chung ralhrang kan donak ah hin uh, zeitin thla nangmah ralbawi pakhat na dirhmun in nang kha pakhat te vei ah comment man dong van tuah ta ka van duhmi cu paral tha bak a si tiah vei ralkap cu ral tha cio zong khi i lawh cio si lo lu mu paral tha taktak si ti kha ka van theih tawnmi si le nang ralbawi pakhat na dirhmun in hi kum hnih chung ralhrang kan dohnak ah hin zeitin thlan na hmuh ning si vei ah kan Lai ralkap kan ti la cu CNA CNA lei in van ta ko si le ti CNA hi kanmah kan dirhmun cun kan ṭhawng ngai ko kan za ngai ko tiah man hmu asi lo si la kan si kho deuh lo kan van na rem deuh hau ko tiin thlan hmuh ning si ka khan van tuah ning law makha na van chim pah khan tuan deuh zong khan na van chim pah cang ko nain atu hi kum hnih hrawng leng leng kan vang kai tikah mipi hi ral kan tei ning ka ti la cu ral kan tei ning hi a tlawm deuh kan ti la maw? Cu dirhmun ah kan dir tikah ral hi fak in kan tei kho deuh rih lo kan ti la cu. Mipi hi a bik in ramleng mipi hi a tha chia deuhmi kan lo. La cu ca cun hi kanmah mipi sinah hin teh zei bia dah chim na van duh timi te zong kha te zong na van kan peh piak chih tuah law. Kha te khan van not ta tuah ning. Zei thlen lo la Captain Mama na na line tha kho la maw? Ah, na kan hmu kho maw? Oh, si si. Kha van na hal mi te kha na van thei kho dak maw? Na van piang dak maw? Elo elo atu nai kha phone a kan call le lai kha a tla i ka thei khomi cu CNA hi zeitidah minu kan tam ko kan ṭhawng ko ti man na ruah timi kha ka thei i cu atu dothlennak kan tuahmi kum hnih lei kan si cang i mipi lei zeitidah timi kha kei nih CNA hi cu keimah nih ka tuni cu kan si rih lo. Captain Mama ka van nolh ṭhan ta la minung kan tlawm kan tam ti kha si loin kum i kum hnih leng ral kan dohnak ah hin kan dirhmun kanmah kan thazaang tawk cun kan kan za ngai ve ko tin maw na hmuh maw asilo si le a voi ah hi nak hin kan i zuam deuh hau ko ti thla na hmuh ning cun mi zapi mipi nangmah nih tuan deuh zong khan na van chim cang i 2021 le 22 hrawng hna khan cun ka tha a van tho ngai ko. Natein atu 23 hrawng lei hin thawhbur lei zongah kan thazaang a van zor ngai. Hi cungah hin teh zeidah mipi sinah biacah na van kan duh timi ka si ko. A van fiang deuh la la tiah ka ruah lo. Oh, fiang ca fiang ca. Si atu ral kan do na CNA hi kin za bak lo minu kan za lo. Cucun mino cu kan tampi ko. CNA hi minu tam do si lo. Hi ai hi kan tei do lai. Atu CDF pawl cu an tampi ko na i CNA hi kan tlawm ah cu zeiti hmanh nih thil hi kan kan duh kan caw kho lo. A chan siku cu a Mui lang lo van chim tuah hnik seh. Na mui kha na camera kha van off tuah law ṭha deuh hnga maw? Na mui van that ko ne. Ko na. Ruben no. Hola ko lo le. Na mui lang lo khan van chim ko cang aw. Ah, ko nan thei kho maw? Kan theih ko. Eh. Ah, CNA hi minu kan za bak lo do ral kan do tikah hi ER cu hau ve cu mu. ER kha hau i ca can cu kan zaw kan fah khi zei kan minu i thlen hman i kan nei lo can a um. Minu kan sinai thlakha leng i ral kan do i ramtang ah kan um tikah kan taksa zong nih khi a cel lo can ah tampi a um. Cu si tikah ER zong hi kan chambau ngai rih, a tam deuh kan herh. Mino CNA chungah tam deuh cu thaza na kan pe hau cu nan pum CNA chungah na kan tel deuh hau ti kha chim ka duh cu kum hnih hlei kum thum deng kan kalna hi chikha te cu kan lu tho sinai kha atu cu zei kan ti lai pohma bantuk hi tla zei kan ti lai kan tei cu hau ti cu an thei ko na i thaza kan chuan hi kan der ngai zei rua ti cu Miphu dawhnak kan nei tak lo maw si hnga mipi lei zong nih zei kan ti lai ramza le kan ram hi chuata hi ai timmi te hna hi kan tam tuk. Cu kan thaw phaisa kan thawmi zong hi hla lio i an thawmi le atu an thawmi hi ai dang tuk cang. Hihi atu zeidah zeidah kan kalpi mi hi si ti cu lo kan va le facang te hna kan cin hna le a theipa kan tlai a theipa kan la cang lai ca kan aa ca lai ti caan ah kan luhdau mi kan lo. Atu hi thaza chua deuh mipi lei zong nih thaza chua deuh si lo kei nih ralkap zong i a hi chong deuh si lo a foi deuh i kan tei lai tu ralkap lei zong thaza an nei ti lo sinain kei nih mipi lei zong mipi lei zong nih kan tha del deuh tikah atu bantuk hi ca he rau tuk a si thaza kha chua deuh si lo phaisa lei zong chua deuh si Cu kei nih mino lei zong nih a fak deuh i thaza chuah deuh si law kan tei fai deuh lai ti kha hal khi chim kan duh hna mipi lei sinah. Lo na lawm tuk na lawm tuk. Pu Mawi ma vial kha van si rih seh. Keimah lei. Pu Van te bia kha van i hal ko lo khan cun chim ding kha. Kan duh. Siseh law, Captain, atu ah khan na van kan chim i mah kha phun khat va siseh law, minung tam deuh kan um khawhnak ding ah hin phaisa he hin ai pehtlai. Zeipaoh hi phaisa he ai pehtlaih caah phaisa hi tampi kan hmuh khawhnak ding ah zeitindah nanmah CNA ralkap lei in zong in siseh, CNF lei zong in siseh, zeitindah thil tuah u selaw mipi nih hin phaisa an thawh deuh hnga timi ruahnak na kan pek khawhmi um maw? Cucu zapi theih tein hong kan pe tuah ko law ti kha ka van duh. Makha pakhat kha si rih selaw. Hello. Si, phaisa hi zeitidah kan chuah khawh do lai timi cu atu kan ral dona le kan miphu ca ti i tu dothlenak kan tuah tikah miphu dona ram le miphu dona nei takmi ni cu atu lio cu kan chuah bak hau ko. Khi dona kan nei lo si cu thaw lo deuhmi le zeihmanh nih raw lomi cu an thaw lai lo. Sinai atu atu tia i phaisa thomi hi zei rua dah an rum tuk rua si lo cu ram le miphu an daw rua si cu. Kha si tikah zeiti dah phaisa i kan thaw kho deuh lai ti cu cuka cu nan tuah cu nan chuah deuh lai ti khi cu kei zo cu ka thei ve lo. Asinain ram le miphu ca ai dawmi cu kan pum hman kan pe cu phaisa neimi te cu khoika dah ka pe lai ti cu an thei ko cu ta. Khoika dah phaisa kan pe lai ti cu a thei lomi atu hi an um ti lai lo ti ka zum. An pe duh le pe duh lo kha si cang. Kha si ram le miphu dawna na nei tak ka cu Vong ro sinamo CNA cu Global Chile Club sinamo a phu bu hi an um di ko. Pe tlai kho a si di ko. Na pe le pe duh lo kha si cang ko. Ram le miphun na daw maw na daw lo maw ti kha si cang ko. Kha lo kha le ka duh kai lawm. A dik tuk Pu Van an lehmi kha. E, nihin chun tiangah kan miphun nih dothlennak caah chawva a pe lo bakmi hi Pu Van ka van in hal lai. An um lai tiah na ruat maw? Cu an um lai tiah na ruah si ahcun zeitluk hrawng dah an um lai percentage in? Ah, A pe lo Australia zeihmanh nih a rel lo Ah, Australia in ka van chim a si ahcun Australia hin minung 26,000 nai tiang ah khin kan um. Maw 26,000 bak ti si lo mu 26,000 kan um. Atu ai chapmi zong an um. Makha chungah hin atu ah a tlang in an tuah i pengtlang cio cun an thawh cio. Hi chung hmanh ah hin a tho lomi an um rih lai ka zumh. A tho lo ti tikah a voi khat te hna khi cu zakhat hna cu an thawh men lai. Pengtlang ca hmanh ah hin mu. Zakhat te hna cu an thawh sual men lai. Makhikhi a pehzulh lomi an um lai ka zumh. Cun nihin ah vaurawng in hitiang kan au i vaurawng kha cutin khatin kan si ka ti duhnak a si hleng bak lo mu a ngaihpiak zia hong ka thiam u law. Cucaah kha ca tiah kan au i a bik in kan target pi cu hliam a tuarmi hna kan ralkap kan ralkap ka ti tikah CNA lawng ka ti lo mu CDF kan si zongah Laimi paohpaoh kan ralkap hliam a tuarmi hna caah hi tluk in kan au va si kaw zapi cu chia ko rih usih community hruaitu upa Chinland Club upa mu ram le miphun ca kai pe a timi a kai a chim takmi nihin ni ah kan ralkap hriam a tuarmi caah tangka a thawh lomi 99% an si. Kan ralkap ca hliam a tuarmi ca a tho lomi. Cu dirhmun cu kan si rih caah atu ah captain nih a van ka lehmi kha a dik tuk a hmaan tuk miphun dawtnak neih le neih lo ah ai hngat tiah khan a ti i fak deuh in von chim ko ahcun kan ralkap nih hin CNA nih hin midang miphun dang an i ti bantuk hin kha nihin ni dothlennak i tangka a tho lomi cu Chinram hi Chinland hi rak tlung ti hlah ka chiahnak na nei lo tiah fek tein hong kan ti hna seh ti tlak kan si cang ti kha ka thinlung put si. Cucu kan i huat ruangah si loin tai kan duh, zalon kan duh, zalen kan duh, kan miphun him kan duh, kan biaknak, kan zumhnak him seh ti kan duh, kan inn le kan lo him seh ti kan duh taktak a si ahcun cuti hmanh cun ti i ti awk tlak khi kan si cang ti kha kei ka hmuh ning si i 99% nih Okay. Mizaw mifak caah kan pe lo ti kha kei ka hmuh ning si. Kha Australia dirhmun in an thawhnak hmunhma tete cu va um ko lai nain a tho bak lomi dothlennak ah aa tel bak lomi minung kong kha ka van in hal duh deuhmi kha si. Zei a ruat lomi dothlennak a zeihmanh hi tluk i kan chiat vialte zong ah hin zei poi awk hmanh a thei lomi minung pawl kha an um ve len ko lai tinak si te Australia zong ah hi kha bantuk khan ka dang hmun dang zong ah hin kan um viar ko lai le Captain Mama kha bia ka van in hal ve ta, ta lai cucu zeidah ka van in hal ta duh ti si ahcun Atu raldohnak ah nihin ni ah Pu Thawng nih tuan a van hal cangmi dirhmun in khan nihin ni ral kan nan dohnak kan dohnak ah hin zei bantuk dirhmun in dah teinak kan hmuh teinak kan hmu lo timi ah nangmah na dirhmun in kan Chin kan ralkap minung pawl hi nan ralṭhatnak ah siseh cucu nan thiamnak ah siseh ralhrang he aa do cuahmahmi nan si tikah zei bantuk dirhmun in dah nan dirhmun hi nan i hmuh. Cun atu bantukin training kai ṭha te ralkap training a kai lomi taktak khi raldohnak taktak ah hman awk an ṭha taktak maw, ralram taktak ah rinh awk an ṭha taktak maw ti kha ka van in hal duh. Hello, ka lai chia tuk le na kan halmi kha ka thei do lo le ka aw nan thei kho hnga maw? Ka theih na aw ka theih. I Aw. Kan halmi kha a pahnihnak tu kha van ka let law. Ralkap training ṭha te i a kai lo bakmi hi raldohnak taktak ah biatak tein ral i tuk taktak ah hin hman awk biatak tein an mah lawng ral dohter awk an ṭha maw an tlak maw rin awk an ṭha taktak maw ti kha ka van in hal. Eh, kai lawm. Si training kai lomi le a kaimi cu ai dang tuk. Cu hma nih training hma nih hi a che kha lo kaimi le cu kumado timi lo hi ai dang rih. Zei ruah ti cu training kai lomi cu thut di dah an an thei ti lo. Cu training nei lo tikha ka zeiti dah ka caw lai zeiti dah ka ti lai timi an thei ti lo tikah training cu kai bak hau kan ai thlau tuk. Training ṭha do kai mi le training kai lomi ra do cu an um da hrimhrim hi ai dang cu kan thi le kan lo lo hi training kai lo cu work khuame kan um lo hi atu kei nih kan thi kan lo mi hi kan tam deuh ko. Ai ai thlau tuk ti kha chim kan duh. Siseh ka van peh rih lai. Ah, hi tluk in ralkap kan herh i CNA ralkap kan herh i hi ah hin CDF ralkap cheukhat bia uphruaitu pawl cheukhat tete i hiti bia an chim tawn tikah CNA taktak chung i van luh ding ah hin cun ralkap zakhat si hna sehlaw tahchunhnak ah ralkap CDF ralkap kha zakhat si hna sehlaw CNA i van luh viar ding taktak in cun zakhat chungah minung pahra tluk an lut hnga maw ti kha an chim tawnmi si. Le zei ruang bik ah dah kha bantuk kha ral doh an duh ko i ralhrang an doh ko i ralkap ṭuan zong an duh fawn ko ahcun zei ruang ah dah CNA ah hin an luh duh lo ralkap taktak ṭuan hi an duh lo timi a ruang bik phun zeizat hrawng in dah na kan chim khawh hnga a ruang na theihmi tete um hnga maw? Oh, si kon thei ko maw? No van thei oh atu kan van theih. Hello. Oh kha van chim ko. Oh, ko eh khami kha le ka duh cem mi cu kha kha si. Zei rua dah si ral kan do ko na CNA na hi i fom si lo ti hi an du kon zei rua in fom ko lo ti hi a rua he tam ngai. Zei rua ti cu kan nau CNA chung i ai din mi ai din mi ti su ai din i CDF na um mi hi cheukha kha ka tong i bia ka hal tikah a kan lemi cu zei rua dah CNA chung an um kho lo ka ti tikah a pakhat ah i a chungkha kan harsa i cu rua cu ka um kho lo zei rua ti cu CNA cu du caan ah po kan khua le kan kal kho lo cu mu. Cu pa ka ti ve mi cu CNA chungah cu zu kan ei sa kan ei si cu zu kan di kan pal kan sual si cu tho thla le upade ni kha a ye kan yu. Kha si tikah CDF sinah cu ka du caan ah ka din kho ka du caan ah ka kal kho ka du caan ah ka chuak kho kha si tikah CDF sinah hi ka um mi si CNA chung cu ka cu ka um kho bak lo timi zong tampi a um kha si tikah CDF hi CNA chungah lutter si lo za chungah hi pahra pakul lo hi an lung ha maw ti si zei rua ti cu CNA chung ka um cu ka du caan ah ka chuak kho lai lo ti an theih cu ka du ni po ka um kho lai lo ti an theih khakha an du lo cemmi cu kha si ko zeihmanh si lo sinai ka timi cu ram le miphu ca kan daw taktak ralhrang hi tei taktak kan du cu bu pakha hi kan dir kho hi kan tei do lai timi hi ai fiang atu cu bu phoisi kan tam tok sinai kan du ni po ra kan tei kho lo kan du ni po kan cawca kho lo hihi a biapi takmi si zeirua CNA chung an um kho lo timi cu a ruang cu kha si ko an du chung an du caan an chuak kho lo an du caan ah an ṭhu kho lo an du caan ah an dir kho lo an du caan ah an tlung kho lo khami kha an an du lo i an huam lo mi kha si ko. Kan i lawm. I Fiang tuk in na kan chip. A pakhatnak tu cu innchungkhur khar khuasak tintuknak ruang zongah mi tampi full time taktak in a ṭuan khawh lomi hrimhrim zong kha an um ve hrimhrim ti kha theih khawh hngalh khawh a si. Cun a pahnihnak pawl tu cu zalong tein nuamsul deuh in rianṭuan kha an duh tinak kha a si. Hi cu pahnih cu dirhmun pahnih chungah khan an dirhmun kha a van si dih tinak kha a si. Asiahcun biahalnak tete tawi tete a tawimi tete biahalnak tete kan van in tuah lengmang ko lai. Kan van in tuah rih ko lai. Zei ruangah dah a bik in zei ruangah dah atu ah CDF a rak ṭuanmi zong si hna seh, ralkap dirhmun in tlukin miphun le ram caah a herh lio cuahmah dirhmun a si. Cu dirhmun an theih cuahmah ko bu ah ahohmanh nih ṭuan hrimhrim uh ti cu i ti khawh cu si lo nain siaherhnak taktak he an rak luh vemi an rak ṭuan vemi kha caan lakar caan tawi te ah meithal hmanh i tlaih manh loin mi tampi ramleng ah an chuak. Delhi hna an kal, Malaysia hna an kal tikah hi mino ṭha ṭha ralkap ṭha ṭha a ṭuan dingmi an hon chuak tiah nan han kan chimh lengmang i thawng kan hon theih lengmang hna i Malaysia zong an tor, Delhi zong an tor, a kenkip lo ah an tor pasal ṭha ṭha le hihi a ruang bik zei ruang bik ah dah a ruang a phunphun um lai i cu pawl ruang ah zei bantuk ruang bik pawl ah dah hi hna pawl nih hin an in chuahtak hna timi kha van ka let ṭhan law. Si, kai lawm. Zei ruah dah an chuah ti cu a pakhan ah i an nu le an pa nih phi an pe tuk i an chungkha har ruang i chuah cang law ramdang kal law phaisa kawl ti khi tu le tu a chimmi zau kha tampi an um lai kha rua kha tampi zaw an chuah cu an nih pumpak an duhmi thil an ti kho ti lo tikah a sau deuh cu dawhlai a sinan um kho ti lo. Atu an hmi zau ka chim chik lai Daute Dauta Ngun Cung Lia zau kha zei rua dah CNA chung i ai ding ti cu amah i a fimna a thiamna le hika i a hmumi a hmumi kha ai kai lo tikah amah pumpak duhnak ruah chuak ko cu ta a sipuai a rum du phaisa nei du ruah chuak ko cu ta atu ramdang chuami zau hi zei ruah hmanh a si lo an chung an harsana um ve lai cu an pumpak kha i a cel ti lo i a chuami zon tampi an um asinai kha mi kha zei ruah dah ka chim du ti cu ram le mi phu dawna thinglu a taktak an nei lo rua si kei ni zau kan harsa cio ko Kan nu le kan pa an thi phan pu an zaw an ti hman i kan tlung kho ca kan tlung kho lo. Sina ka kha zei ruah caan zei nan kan pe duh lo ti si lo. Kan kan chuan a sau tuk cang la. Asinain atu hi kan tuahmi hi ram le miphu ca timi cu kan nu le kan pa kan nupi lei fa ai i usa kan pe do cu. Khami thinglu an nei lo cu zeitidah an um kho lai an chuak ko lai cu ta. Kha tikah ram le miphu dawna taktak an nei lomi a si. An nih pumpa taksa duna an hermi duna kha a ngan do tikah khatiang kha an chuahmi a si ti kha chim ka duh kai lawm. Siseh bia a pehtlai deuhdeuh kan van hal i update tuah dingmi tete kan nei sual maw? Update tuah dingmi kan neih si kan van pe tuah ta lai i kha update tuah dingmi rak kan pe u law mipi pawl CNA CNF CNA kan ralkap kan dirkamh hna lo i kan bawmh hna lo ahcun kan tlukter hna ahcun an thazaang a der i anmah an ṭhawn lo ahcun kan miphun kan der a si ko. An tluk si ahcun kan miphun tluk a si ko. Cucaah cun CNA ralkap thillum zalhnak ding kan timi hi tampi zong si lo rak i hnek cio u kan i hnek cio lai i update tuah ding rak kan pe u law update ho hlen ei Nei lo ke. Na nei lo. Pu Thawng na nei maw? Kei ka nei lo he pu hoi. Yang yang nei rua. Yang yang na nei ma? Yang yang zei ruang ah dah na neih lo timi kan hal ta lai. A ruang. Kan nei lonak a ruang cu kan mipi pawl nih khan kan ṭa le kan far le kan nau le pawl an khuasih ding kha an sian hna caah si ko la ca. Hmm. A ruang. Ka nei lo ruangah ka nei a siang a siang ngai ngai cun siang hna lai lo hi mu an khua sik ko hna seh ti cun siang lai lo. An van i relrem lo deuh ca si kho men ser se lampi ah ruangah si men la. Kha biahal nan duhmi dang um ahcun pathawng nangmah caan ka van pek than rih lai. Bia tete tawi tete kan van i hal i tawi te kan i lehmi hi tha ngai, ngaih nuam ngai. Hmm. Hello, ngai ka lawm. Uh, Captain Mama atu lio uh, ralhrang pawl a motor Chinram lei pan in an hong timi pawl kha update van tuah awk na kan neihmi um maw khuazei ka khuazei ka an phan cang hei ti bantuk cuticun tucun an ṭhu dir timi pawl mipi thei ṭha in na van kan chim khawh dingmi um hnga maw khatnak ah? Eh, siseh, si motor an rak kai ti kha khi pale nih leikhan siri hleikhan chapia le kha an an chuak kho ri lo ti kha si cu ka ko lei hi phoi kha cu ka ko tin han ralu i hika le hi an rak kai lai maw khoika dah an, an kal lai timi cu ati cia cu kan thei kho ri lo atu thopa zo kan hlam chom ma lio si ko. Hmm, hmm. Lo lo. Vai ah khin teh ral kong kha tlawmpal te van pe ta ning law ralbawi pakhat an dirhmun in uh, vai ah CDF le CNA ti ral nan tuk ṭi ah khin ralhrang nan tuk ṭi ah khin uh, vai ah CDF pawl zong nih an chim ṭheo tawnmi cu uh, CNA hruainak in uh, vai ah ral kan tu ṭi ti kha an chim ṭheomi si. Like khi tikah khin vai ah ral nan tuk tikah khin CNA le CDF nan cawlcanghnak khi nan a harh maw? Zeitin thla comment nan pek ning cangah nawl nan zulh ning khi nan a harh maw? Zeitin thla si khi te khi van chim awk ṭha mi mel hnga maw? Si, ṭha tuk na khalmi kha. Ral kan do tikah a her cemmi cu wakkhome ti hi a her cemmi si. Kha si tikah CNA he hmuka tara kan tu ti ti cu a hman. Asinain keini ni kha nawl kha kan nei di kho ti lo tikah zeitidah cang ti cu annih cu zarkhat ah tapyon tua cu an thlen cu. Cucu ralkap kan bawl lai kan kal lai ti i keini cu kin thleng cang lai ti te hna ah kan kal cu kha te hna kha an um tawn. Cu annih zong hruaitu an nei ve cang tikah kha keini nih kha phoi kha kan si ani lo kan si cu ka hong song pakha nih cucu kan tuah lai. Cucu thu ti a mei pakha chuah bal cu tuah hau. Asinain CDF he kan fom tikah keini lei nih hi tuah dih kan ti. Asinain annih a cung lei nih an nau lei khan chuan hai cu tuah u cu kir u cu so u ti amen ra pe tikah cu khi kan kin har tuk. Khi kha ruang kha kan domi cu ai lo ko na i wa khome kan um kho lo cu phoi kha kan si lo tikah hi rara mang hi harna tampi kan tong. Khakha zeitidah kan fom kho do lai timi le zeitidah wa khome kan kal kho lai timi hi a fak do kan kan ruah hau ko timi kha chim ka duh. Maka zawn te kha ka van pe ta lai. Uh, ya captain ma tel lo a kan pe ta ka van duh mi cu uh, ralram ah CDF si zong ah CNA si zong ah uh, tabo ah tahchunnak ah uh, kan ralkap pawl minung zahnih raltu dingin ready in nan um cang hnu ah cun tahchunnak ah nangmah kha vei ah sitcawng hmu va si law biuha hmu va si law nangmah bia kha a ngai dih kho lo tinak maw si hnga? CDF zong si ah CNA zong CNA cu chim hau lai si hnga le a zon te kha thei tha si maw? Aw si. A hmanmi si. Keimah sicom ka si hmanh i kha CDF le CNA kan caw tikah annih hruaitu lei nih kha an tlai deuh ko. Kei nih cu cucu ra u law ti a nawl te hna kan nawl caan ah um. Sinain annih a simpi lo a rem lo an ti si le kha cu kei nih zong nih zeihmanh nih kan tuah kho ve lo. Ka khi khau so annih kha khau son nei ve tikah ka kha a harnak cu tampi um ko. Cuti cun ral kan tei kho ṭung la lo. Oh, kha ruah ka pei. Ramdang ummi thaicai khomi nih hi petlang le khua le hi An kalpi tu tikah hitin cu kumza hmanh i kan tei hnga maw ti ruah ngaingai um. An tei la lo. Hi ai hi. Kha kha ramdang ah ummi sponsor pawl zong nih kha pe tlang cio kha an nih lei nih hi pressure PI hi tampi an pe cu kha rua kha tu pe tlang hi ti hi an thong i CNA te hma nih zei rel lo i a ummi te Line line van chia van chia. Kan tam ngai cang. Ka kha ramdang zau hi nan bipi tuk ti. Hi tin cu ralkap kan tei hnu hi tha ti kan ruah upa le zong nih ramdang ummi phaisa thomi zong nih kha an lung a fiang hau timi kha chim ka duh. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Vei ah keimah hmanh nih van peh dawh ma, van chim dawh ma ka van duh nain makha tiang na van kan chim kan van theih kha vei ah a van za tuk rih le kan lawm tuk kha ti theihternak na van kan tuah cu kha cu vei raltuk phung si lo van ti awk te tawi khennak te cun van ti khawh ka sing. Pungoi kai lawm. Ah, caan chari si lo. Ah, Kan dothlennak kong he pehtlai in cun a tuah hi vialte kan chimmi vialte hi ralkap cio dirhmun an si tikah an tuak ciomi an va theih ciomi dirhmun lawngte khi a si. Mi lawngte khi a si. Le hi zei ruang ah dah hiti hi lawmmam hin uh, an theih ko mi khi zei ruang dah hiti hin an um ko timi tu khi cu uh, fak deuh i hawl khi cu a hau. I Kan miphun kan dirhmun an theih, kan historian theih dih, CNF CNA historian theih dih, anmah dirhmun cio an theih i hi bu i lungrualnak kan ti tikah ṭanṭinak leikap hoih duh lomi an um ve peng ko mi hi cu thukpi deuh i hei ruah ding khi cu si an theih lo khi si loin an theih ko bu i an ummi hna khi si tikah hin rian cu a tam bak hi kong ah hin cun miphun kong ah hin cun mu rian a tam bak Pu Van te hal dingmi na van saherhmi tete van chap ve law chap na duhmi um cun Ka ca um lo in. Hmm. Ah, siahcun pakhat te ah, ka van in hal ṭhan duhmi a um i atu ah CDF kan hon ti tikah hin bia CDF kan hon ti tik CDF CNDF PDF kan hon ti tikah khin CDF kan hon ti tikah khin group pakhat te hna ca lawng in kan chimmi khi si lo i zapi huapi khin kan miphun lakah do ral a domi bu pohpoh huap i khin kan hon chimmi khi a si i mi zei pengtlang hmanh kha kan chim duh bik hleimi a um lo ti kha hawihlan te van chim ta ka duh. Zeicah ti kan ti si ahcun hi bantuk zawn te ah hin kanmah nan kan ti naw kanmah nan kan ti naw ti zong khi a um khomi si caah khan zapi huap lengmang in bia kan chimmi hi a si. Hika i bia kan chim tikah hin pumpak pakhat le pengtlang pakhat ti bantuk kan va sawh duhmi khi a si lo. Cun kan va chim duh caan ahcun a sining tein tahchunhnak ZRA kong kan chim ahcun ZRA bak kan ti ko. CNDF kan ti CNDF kong ti bantuk zong kha kan chim ko. I a herhnak zawn tete kha cun asinain a tlangpi huap in CDF kan hon ti ah khan cun khi a huappi in kan hei chim duhmi kha a si ti kha ka van chim duh hmasami kha si. Le atu i thlanglei Mindat CDF ti bantuk, Palewa CDF ti bantuk an dirhmun hi teh zeidah a lawh atu lio ah i an thazaang hi an ṭhawng ve maw zei bantuk dirhmun dah khika lei ah an cawlcanghnak tete ah hin ralkap hi kanmah CNA ralkap he hin biatak tein hmunkhat ah rian nan ṭuanṭi kho maw khika lei ah khin timi te kha ka van in hal ta duh. Si khika lei khi cu kei nih CNA zong nih khi an nemi chung tiang hi i a zau kan nei tuk lo bantuk i khika lei khi a chia kan chia kho lo tikah minda kap le lei khi cu ani te khan cu ca an ti kho to kan tuah mi kha si ko i Kei ni si ni cu tluk pi cu ni sin cu kan tel lo ka kei zau khi ka le khi ka kal lo ka khe adang cu ka thei ve lo sinae an tuah khomi te an tuah le kei ni CNA ni cu khi ka le khi Mindat kap le le ni khi cu kan um tuk lo tikah khi kei zong ka phan lo tikah kha ka chim awk cu ka thei ve lo. Se se sorry se oh se cuti si ahcun Captain Nama hika atu i Thantlang kan dirhmun kong he pehtlai in update na kan tuah khawhmi um maw? Tuah awk a ṭhami hna um maw? Zeidah kan lawh timi? Si tha lei khi cu ralkap pawl zong khi thaza kha in chap i myo khi ting di di ani nih kha u di kha in tim tikah kani CNA CNF CDF lei zong siseh chung cu an um pa rih ko na i i kana cu a ca caan ah hika lei maw an kai ka lei maw tian khu i kana cu um pa tawn sinae kha chung i a ummi nih kha a chian i chan thei do lai i i kana cu um pa tawn i kha chung zong khi ralkap pawl zong um ve cu kei nih CNA CDF lei zong nih khan um ve i khatiang kha nai te kha an um i an kah pa tawn timi lo kha ka theih a dang kha cu ti cia cu ka thei ve lo. Cuti a si siah cun atu ramleng i a ummi budget phaisa kan in kan thawhnak kong he pehtlai hin zei bantuk in dah phaisa hi um kal seh ti na duhmi saduh na thahmi um maw? Kha bantuk tete kha finance lei kong he pehtlai in na siaherhmi chim duhmi um le van kan chim ta law. Si phaisa ko hi biapi mi si i kei nih tu Chinmi hi cu mipi cawmmi dawhlai a tuahmi kan si tikah phaisa thawmi le phaisa hi kan har tuk i phaisa hi ka kip i a kal cu zei thil hmanh nih tuah kho lo. Ting kha kha thawhra thawhra nih khi thil kan caw cu saikep kha man kan caw kho lai lo. Kha si tikah phaisa hi hmukhat ah kal do si law ai khum do si law thil hi tampi cu thil hi kan tuah kho mi a tam lai. Atu cu ka hermi tam tuk tikah cu kei nih CNA lei zong CDF lei zong siseh phoisi hian tam tuk tikah hi phoi kha lei nih kha bawm her phoi kha lei kha bawm her kha si tikah mipi lei zong an tha ba ngai an tem ngai an har ngai ve kal kho lo mi cu kha si i CNA hi petlang cu kan tam bak mi da kap lei zon um kei nim ra lei zon um ka kipi myo ne kipi lumyo pau so kan ti ko lai cu miphu kipi kan tel zei ro dah hi kan kan tel ti cu pe tlang cheu i do si lo kum zam han kan tei lai lo ti kan fiang. Cu tikah CN hi minu hi kan i fom hau cu thaza zong kan nei hau. Zeiruah ti cu ka kipi i then lo i hmunkhat kan i fom tikah cu thaza zong kan nei deuh lai i kan ṭhong deuh lai kan Chin rampi hi kan vel kho lai timi kha ruahnak kan nei cang ah CNA chung kan um mi si le budget khami bantuk CNA chungah hi i fom la thaza hi CNA la nei si lo what khom he what budget kan kal kho cu hi ai kan ṭhong deuh lai timi kha ai fiang ko. Sinain mipi lei nih hi zeiti dah an ruah ti cu ka thei ve lo le kei cu bukha le phaisa nan chuahmi zong hi bukha te hi taphoi si taphoi sin ah lu si law thong cu kan thong deuh lai cu ta. Atu cu ka kip i kan chuah tikah cu mipi lei zong an tha der kei nih ralkap lei zong kan duhni bantuk i kan kal kho lo timi khi cu ai thei ko. Keimah nih ka hmumi te kha si ko. Kai lawm. Mm. Ah, biahal ding tete hi ralbawi pakhat dirhmun na sinak in comment tete le adang tete zong han tampi an hon tialmi um i caan lakar ah KIA ralkap le Kachin lei ralkap pawl KIA ralkap pawl mi pawl thinlung put le Chin miphun i kan thinlung put aa dannak le aa khah aa dannak tete le kan i khah lonak tete pawl a ummi tete ummi um ahcun cute cu ka van in hal ta duh ko caan lakar te ah. Si, kai lawm. Ka chi lei khi kei zaw hna thau se khui ni kha hna thau hna se tiang kha ka um le. Voi kha cu ka mi thli te hna tla zei rua ti cu komado ti ta kan kai le kan ba tuk i si chau kan kal lio bak hi dawr ngei mi nih a dawr i kha a thir a zuarmi chuchi chuchi te kha a zuarmi te kha a rak ken le rak a popo kha pahnih pahnih cio kha kan ṭhen hna. A kan ṭhen hna tikah khi an lungpung khi ka zoh tikah kei cu ka ngai khi zei kan ti le wane le kan ti ko lai cu mu. Kei nih ka i CNA ka lu ka che kha ti ta ka kai lo hi kha chung mi ha kan tong le mi zei kan rel lo. Khi zeihmanh nih zei rel lomi bantuk kha ka hmuh. Sinah KIA ka chin ah kan ti ta kan kai le mipi lei nih zeitlu dah i a kan daw timi cu dawr thir i kan cawm han i phaisa kan nei lo cu a a hau lo hau lo a kan ti. Ralkap cu zeitlu dah an mipi zan zeitlu dah an daw ti cu KIAC ti an thei ba cu ralkap kha an ti cu nunga ho hma nih mi sasua i ralkap kha an or do cu. Zei rua ti cu an thinglung chung hi ram le mi phu ca a tuami ti kha an thinglung chungah um cu. Um tikah cu KIA khi minun si ve ko. Training kan kai mi lo hi Chimi tlum han a kan tlu lo. Khi an thiam fim tuk zo si lo. An an khi an ti kho tuk zo si lo. Kei nih ai hriam na an ngei do mi te lo khi si. Asinain seidah paisai hi a kan tei. Ram le mi phu dona khi a kan tei. Khami tete kha kei dang na kha si. Khi ai dang khi cu a dang khi cu kin lo di ko. Siseh Pu Van, update hna na nei maw? Update ka nei lo. Tuan deuh i ka van chimmi Australia kong na van ka halmi zawn i 99% nih kan tho lo ka timi zawn ah khan a theih nam van a palh la ti ka phang i committee upa a simi pawl chung in ka chim duhmi si mu. I zapi hi cu an thinlung a tho ko, peknak lei ah an i pe bak. Uh, kanmah le kan tawk minung kan tlawm tam hoih cun USP hmanh hi pekchanhnak ah cun kan in ṭih hna lo. Cutluk cu uh, Australia uh, kan uh, minung pawl hi cutluk cun tutan dothlennak ah hin peknak lei hin thazaang an chuah ko. Cute cu ka van chap duh mu. Siseh kan caan zong a van tlai pah cang le biahal awk ngaingai kha a van ṭha deuh ti. A, a si lai ka ti reng mi si. Vaya Australia a minung a minung rel bak i thawh tam ti hin cun Canada zong hi kanmah nih cun Canada i pakhatnak kan si lai kan ti. Vawlei cungah hin Chinmi dihlak ah hin Australia nih nan chim ve ah khan kanmah kan city phun nan chim ve. Norway sila an tho taktak fawn. New Zealand zong cu ṭhiamṭhiam. Denmark nih le kanmah an ti. Santlai lo cem hi US an si donghnak ah a milui thawh in cun mu. Nain nihin ni kan dothlennak phaisa pi a hrampi taktak cu US lawng te si oi. La a zei ma si ma si le pakhat na lawng te cu si ko si. Cio in Puvan te siseh tu hika hin update ka van nei cu pakhat te ka rih lo dar siseh Pu Tawk Thang Ottawa ummi ka u le Pu Tawk U Tawk te chungkhar nih khan Pu Tawk Thang te nih dollar 100 kan ralkap hna thil lum cawknak ca an ti le tu kha an van thawh. Cucun Darte nih Mama caah khan Captain Mama caah khan 100 ka van kuat lai a ti. Pei beng usih, pei beng usih, anmah lengmang hin si ko. Thluachuah hmu chin lengmang ko hna seh. Eh, kan i lawm taktak. Siahcun kan caan hi a kal pah zuahmah cang i arfi van rel ta u law yang yang arfi kan rel ko lai lo maw? Okay, kan van rel lo chung ni zan kan rel lo kip kan ti ni kan rel lo ti van rel la le tuzan tiang a kan pemi hi minung 16 an si le pakhatnak ah Chantin Hmung 3333 cun pahnihnak ah David Thawng Thawng Tha Semen la David 3000 pathumnak ah Tluang Cin Zah 1500 Rachel Sui 1200 Bualtak Par 600 Vatek 500 Alai Fachai 500 Salai Bi Cin Zah 100 Suirem Chin 100 Salai Sui Chan 100 Ukte Khingbawl 100 Ngun Cin Thang 99 Partiak 99 Seihnai Choza 90 Van Duh Cung 50 Thang Khuai 50 mah vialte kha an kan pe can si kan i lawm tuk na za pe bang piak hna usih ni lawm thaizan zong tampi kan pe ṭhan u law. Kan i lawm tuk. Asiahcun Captain Mama donghnak lei ah na siaherhmi bia van kan chim ta law cucun caan donghnak lei ah an kalpi lai. Siseh tampi mipi lei thaza chuami kan hmuh tikah tampi kan lawm kan thazaw tho. Atu a hnu cemmi mipi lei ca kan duhmi hna cu atu dothlen ah hi kan tei lo cu a si kho hrimhrim lo timi kha nan thinlung chungah um selaw cu atu kan chimmi hna CDF zau CNA zau siseh khi zeiti dah kan fom kho deuh lai zeiti dah hmunkhat ah thaza kan chuah kho deuh lai zeiti dah ral hi kan tei kho deuh lai timi kan duhna thinglung kha kan chim si ko i i huana le sualphona kha pakha hmanh um lo zeiti dah kan tei kho deuh lai timi thinglung nih kha kan chim a si kan ruah piak thiam lo ti kha kan duh i hi a i thaza hi kan chuah piak deuh rih u lungdau hrimhrim lo i cu a chung i ummi ralkap pawl zong nih kan ti kho to kan ram le miphu ca nun ah kan pe thluahmah rih ko lai mipi lei nih kan dirkap pe ko u timi zong kha nawl kan duh hna i thaza kan chuah lo cu zeiti hmanh nih kan duhmi hi federal zalennak hi cu zeiti hmanh nih kan hmu kho lai lo cu si tikah hau cio i chimmi simi popo cu kan cungah ai mu ti ko po ma tau shi de chno ma tau shi de timi thilu te kha kan nei di cio hau thaza kan chuah pe cio kha hau timi te kha mipi lei zong nih khi dai thla lo te kha kan tuah khomi tete kha ram le miphu ca luannak kan hmuh khawhnak ca kha hi ai a fak deuh i thaza chuah si law ṭuanṭi ko si timi kha kan mipi sinah ca kan duh hna tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Tuzan ah rak kan ngaitu rak kan zohtu mizapi thaizan caan vaurawng program ah caan a rak hmangtu ding kha hika siamah Nisui Thantlang Pu Van MP Nisui kha si ko lo maw? Bantuk ah Siamah Nisui timi kha MP a rak ṭuanmi kha si ko lo maw? A si lo men la ani MP kha cu Siamah Nisui Lian si. Amah kha si ko lai dah tiah ka ruah. E Siamah Nisui le Adu an si lai. Adu. Adu thaizan hika i caan rak hmang dingmi kha i a rak kan zohtu mizapi nan dihlak zong ka van in sawm hna. I donghnak ah biakku nangmah nih thla kan campiak law kan caan kan dongh ko lai tuzan cu. Hello, Pu Mawi kai lawm. Ah, tuzan caan zong ah ka zawn hin ah vei ah mipi vialte zong siseh ka zawn hin ka ṭa ka van in ti ko na le ka ṭa mama na caan tampi lakah caan sunglawi na rak kan pek le na cungah lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zong ah Pathian nih lam in hruai seh law lunun ngandamnak he in hruai zungzal ko seh timi te kha ka zawn thluachuah kan van in ham piak. Mipi a kan zohtu vialte nan zapi te cungah kan i lawm. A bikin kan ralkap hna puanlum angkelum caah tiah ngeihchiah chawva kut a rak samtu a nolh hmanh a van i nolhmi hna nan um hoi. Cun phaisa tampi ngeihchiah chawva nan rak thawh le tuzan tlang kan aumi a lak a si hrimhrim lo. Tampi he kan kir le thaizan zong ah kan peh ṭhan rih lai. Tuzan ah rak tho manh lomi tampi zong nih khan thaizan ah hi tlang kan aunak a thawng a theimi vialte nih cun angkilum zun khat tel chuah lo cu sirem lo tein tuten tlang kan aunak ah hin rak i tel cio ding zong in khan kan van in sawm hna. Arfi bora kan petu nan zapi te cu kan i lawm tuk. Mah khakha kan lunglawmhnak kha van si ko seh law donghnak ah thla ka cam la le cuticun kan caan kan donghter ko hna lai. Thla ka cam lai. Bawipa kan i lawm tuk kan nun lam na kan hruai i tuzan caan ah a hram thawk in kan rak in hal bantuk in a dongh tiang lam na kan hruaimi kan hmuh ṭhan tikah na sin ah lawmhnak bia kan chim. Tuzan ah kan miphun dothlennak kong ah kan chimmi kan chim sualmi um cu nangmah nih kan ngaithiam law kan ram le kan miphun dothlennak ah Bawipa kan chim thiam lomi leng in nangmah nih kan theihpiak law tuzan nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak. Bawipa teinak zong a rauh hlan ah kan pe ko. Tuzan i ka zawn hin ka ṭa mama zong damnak hin nangmah nih lamhruai um a kalnak kip ah na thiang thlarau nangmah nih umpi ko tiah ka zawn a ca zong ah thla kan campiak. Tuzan ah CNA CNF caah angkelum puanlum siseh Bawipa ngaihchiat cu an caah tlang kan aunak ah ngaihchiah chawva in kut a rak samtu mipi zapi cungah Bawipa thluachuahnak kan halpiak hna. An rianṭuannak kip ah nangmah nih umpi lamhruai hna law lunun ngandamnak he lamhruai hna. Hmailei caan ah hi bantukin ram le miphun tlang kan aunak a herhnak ah tiang kut rak samh kho peng mi an si khawhnak hnga nangmah nih umpi lamhruai ko hna tiah ka zawn an ca zong ah thluachuah kan hampiak fawn hna. Arfi bor siseh a dangdang in a kan dirkamhtu cungah Bawipa nangmah nih an tuahsernak philhpiak hna hlah tiah ka zawn thla kan campiak hna. Varung team zong damnak he lam kan hruai thaizan caan zongah ai tong ṭhanmi kan si khawhnak kha nangmah nih kan umpi. Tuzan kan caan hmanmi cung na sinah lawmhnak biachim bu he Jesuh na min lunglawm in thla kan cam kan in hal kan Pa kan Pathian. Amen. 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 Ya kan zohtu vialte sin samang cha hna u law kan lawm tuk. Zapi nan dihlak chun ṭha mang ṭha hna u.